Киһи санаатын күүһэ бэйэҕэ эрэлэ элбэҕи быһаарар кыахтаах. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр күндү күтүөт буолан кэлбит Лука Николаев төһө да дьылҕа хаан илиитинэн туттар кыаҕын хааччахтаатар, оҕо сааһыттан илдьэ сылдьар сатабылын ыһыктыбат. Бу быһах сваркаламмыт иин эбит. Бу дьон уктаа диэн биэрбит быһаҕа. Аҕалан биэрэллэр манна уктатаарылар биһиэхэ. Ону ити бу уктаарыбын бу бэлэмнии олоробун. Лука Николаевич муоһунан быһан, кыһан араас иһити-хомуоһу, дьиэ киэргэллэрин туттар мал оҥорор буолбута уонча сыл буолла. Онтон аны аҕыйах сылтан бэтэрээ маһынан уһанарга холонор. Маннык кээмэйдээн бу биитэн уруубуна буолуохтаах бу барыта угар. Угар уруубуна олорор курдук буолуохтаах. Чоно атана. Быһах уктуурга диэн дьурҕай хомуйан ылла туттарыгар табыгастаах гына бысталаан бэлэмниир. Холобура биир сиртэн мин икки маннык улаханы булбутум. Холобура маннык таһыгар турар хатыҥы. Ону интириэһиргээбитим ол мастан ол маска сыстар эбит дуу диэммин. Эмиэ киһи искэн тахарын курдук буолуобуттан эмиэ ол курдук буолаат. Ол иһин ол удьурҕайдаах сир диэн туспа буолар эбит. Лука Николаевич бу оҥоһуктарынан элбэх быыстапкаларга кыттыбыта. Маны тэҥэ спортка эмиэ сүүрүү буоллун, ытыы буоллун барытыгар кыттар, миэстэлэһэн иһэр. Инникитин социальнай контракт быһыытынан бэйэ дьыалатын арынан дьарыгын өссө хаҥатар былааннаах. Василена Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.